Pero yo estoy de vacaciones, o sea, yo me agarré el mes de enero de vacaciones, pero como, bueno, la vida es así, dijeron, ya tú verás que no. Ya verás que no hay ningún vacación. Ya tú verás que no, porque vamos a tumbar el gobierno. Coño, yo estaba en la playa tranquilo en mi vaina y de repente, bueno, como todos ustedes, o sea, yo estaba despistado porque ya tenemos 5 meses con unos barcos en el Caribe. Y yo, claro, me voy para la playa, marico, como todos ustedes, uno no sabe nada porque la gente cree que uno siempre tiene datos y tienes un dato y estás con un dato. Y yo no tenía ningún dato. Y yo estaba en la playa tranquilo y estaba bebiéndome unos whisky. Esa gente está viva, pero eso es milagroso. Entonces, yo estaba en mi vaina, recibo el mensaje y le vuelve a escribir la amiga a mi mamá. Y le dice, coño, es que estamos preocupados porque es que se oyen unas detonaciones. Aquí se oyen cerquita. Y entonces se oye raro y además como que vibra. Coño, vibra. Yo dije, eso es un poste de luz, qué desgracia. Porque eso qué vaina con nosotros. Y de repente dice, y hay unos helicópteros. Y dije, coño, pero qué raro, un helicóptero 2 de enero. Entonces, claro, empiezo ya a escribir porque me parece muy raro. Y cuando abro la aplicación X, cuando abro Twitter, que eso estaba no joda a toda. Empiezo a ver los videos, pum, pum, y ya, claro, empieza. Pero no sabíamos qué hacer, porque ya, claro, yo busqué, refil de whisky. Porque uno como con una angustia, un refil de whisky.